chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla maqillamataq llaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna panillaykuna riki chaykamuchkanchik kunan 23 junio killa, 23 junio killa, horanchikpas 8:09 de la noche, ratuchalla horapas aw, pero ña kaypiña tarikullachkanchik wawqillaykuna panillaykuna tukuy rikchaq willakuykunata qipirikuykuspa. Chaynaqa chaynaqa ya willakuytaña riki puntaman aparisunchik taytanchik sutinpi rimakuykullay y kaykuna rikunan tutapaq willakuykuna wawqichallaykuna panichallaykuna. A ver kaypitaq, a ver, a ver, a ver. Bien, ña kachkanchik martespiña. Aw, ña horapas punchawpas illaykullachkanña. Hinaptinqa kay willakuytaraq chayachimusaykichik. Kay domingotas mana kanqachu achki wawqillaykuna pallaykuna. Kay domingotas mana kanqachu achki kay Huamangapi. Am corte de luz nispa niykaramunku kaqay kaypi chay aviso kachkanña wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynaqa celularchanchikkunatapas cargaykullasunchik riki aw hinaspanchik ya bueno achkichakunatapas cargaykarisunchik chaynapi ama kay punchawta qawakachakuchkanapaq porque chayñataq riki ima ruwaypas kanqa hinaptinqa ya suspendiykunaña de una vez riki wawqillaykuna pallaykuna chaynam kay Electrocentro SA niwachkanchik llapallan clientes, autoridades e instituciones públicas privadas nisparaq riki aw y población en general. Kay domingota mana kanqachu achki suqta hora achikyaymanta pacha hasta chawpi punchawkama, chawpi punchawkamallas. Imaynanpi chaypi riki kay gobierno regional solicitaykun kay conexión provisional de cables subterráneos alta tensión línea transmisión L6064 Mollepata Ayacucho chayta riki cablechata cambiaykuchkanku chay niwachkanchik yaqa nichka mejoramiento ampliación de prestación servicios deportivos de Estadio Cuna de la Verdad América Complejo Deportivo Venezuela chay chaynintami pasamuchkan cablekuna chay cercanta. Entonces chaynapi riki como cambio cambiachkanku como seguramente chay cables o torres de alta tensión nisqanta y subterráneotañam nichkankutaqchusmi kaypi rimasqanchikmi hinaqa. Entonces chay conectanankupaqsi apagaykunqaku porque chay primero con apagaspa riki ruranku imatam este deselectrificación, o sea energian guardaku imaynam pilapi pilapi churarayan manachu hasta gastanaykama chaynas churarayan chaytaraqsi riki descargan descargaruspaña wawqillaykuna pallaykuna ima ruwaytapas ruranku mana chayqa chay llamkaqsi riki electrocutakurunman chayna ninku especialistas chaymanta chay tukuruspañataq kaqlla energizankuraq y chay energizaptinku riki chaymantaña prenden mana chay cortocircuito karunman. Entonces chaykunas demoran nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay estadiopi chay ruray kachkan chaynapi riki kay cambiokuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces may zonakunachis mana kanqachu achki, a ver chaytañataq ñawinchaykusunchik, niwachkanchik todos los localidades, distritos, provincia Huamanga, región Ayacucho niwachkanchik. a ver, Tambo, San Miguel, Anco, Luis Carranza, Chilcas, Chungui, Lamar, chay riki kay región Ayacuchoman. Chaynataq distritos Seclla, Julcamarca, San Antonio de Antaparco y Santo Tomás de Pata, provincia Angaray, región Huancavelica. Chaynataq anexos localidad del distrito de Huacana, provincia Chincheros, Apurímac. Lliwcha mana kanqachu achki wawqillaykuna pallaykuna. Imayna chay chay cable imaynataq chay atiysapa llapachanta wañuchinanpaq. Simplemente waka mollipatallamanta huklawkunamanqa ya luz achkiqa richkan. Chayllata chiki allichachaykunmanku. Bueno, chaynatama nin. Hinaspataq riki pampachawaychik ya. Hinama kay allichaykuna riki manamiki yanqachu munasqaykutaqchu, sino kayqa riki llaqtapa beneficionpaqmi nispa ruegakamunku riki hinaspa nichkanku ñam trabajadorkunata ña kamaykachinikuña apurawman llamkaykunankupaq hinaspapas sumaqta llamkaykunankupaq chaynapi riki mana kay sasachakuykuna pasakunanpaq nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynataq chaynallataq corte paqarinma nirqayki hayninpa nirqaykichikña wawqillaykuna pallaykuna pero kunan tukupachaykusunchik paqarinchusmi tukuchkan kay mantenimiento juevestaraqchu kanpas. Pero paqarin kanqa qayna punchawpas corte general, paqarin kanqa corte general wawqillaykuna panchallaykuna ahí está. Suspensión de servicio agua potable, limpieza, reservorio, cobertura 02, ¿no? Chayna niwachkanchik, cobertura 02, 300 metros cúbicos todos los sectores de la ciudad, paqarin, paqarin, mana kanqachu yaku desde la 1 de la tarde hasta las 9 de la noche, tardelawman, tardelawman, mana temprano tardelawman. Imaynanpi porque limpiachkanku llapa quchakunata riki Huamangapi chay qucha reservorios nisqankunata chayta riki lliw limpiachkanku suma sumaqta riki chay kunkunachankunatapas a veces qunchunkunamiki waqtankunam tiyarqarin, a veces verdeyarqarin rupaywan chay chankunata suma sumaqta limpiachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Quizá chay raqra imasqañapas kachkan chaychakunata pisachaykunawan qhawachaykunankupaq wawqillaykuna. Chaynaqa chayqa iskay willakuy tanto domingopaq kay electrocentro niwachkanchik manam achkiy kanqachu nispa y ya paqarinpaqpas niwachkanchiktaq kay na kay CEDAP CEDAP mana SEDA Ayacucholla bueno puntatam karqa CEDAPAL bueno SEDA Ayacucho niwachkanchiktaq paqarinqa manan kanqachu yaku chawpi punchawmanta. Y kay paqarin mana yaku kayninqa kachkantaq riki corte de agua Limapipas, Limapipas limeñokunapaq chaytapas rimachaykusunchik aschata riki aschallata limeñokunapas igual kaqay nichkan cortem kanqa. Así que qamkunapas chaqay 10 horas Limapiqa 10 horas más hora wawqillaykuna kunanqa ñuqanchikpiqa riki menosllachusmi hasta las 9, son 9 horas nomás, casi yaqa 10 horas, Entonces chaynan kanqa corte Limapipas, chaynaqa yakuta guardaychik, yakuta sumaq waqaychaykuychik, wisichakuykuychik nispa niwachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces ahí está wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynallataq, bueno, chaynallataq kay EsSalud, EsSaludpas wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchiktaq kachkan riki wawqichallay panichallay emergencia kay EsSalud ukupi chaynata autoridadkuna nichkan wawqichallay panichallay porque huklawkunapiqa hampipas faltarqarinsi manas wakin hospitalkunapi hampipas kanñachu imantam chay ruranku EsSaludpa wawqillaykuna pallaykuna hampikunas mana kanchu EsSaludpi qam kanki nisunchik ya asegurado hospitalman rinki riki atendichikuq no hay hampi. Hinaspa imamanñama EsSaludman rin mejor privado ya pues qullqichaykitaña gastay como kanki riki asegurado no hay problema pues asegurado es asegurado. Entonces wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik presidente ejecutivo de salud Jaime Moreno nichkan evaluachkanku declaranku kay declaración de emergencia nisqan hurquykamunankupaq porque kakuchkansi crisis de medicamentos kay seguridad social ukupi ukurimaypi kay EsSalud ukupi chaypis kakuchkan crisis chay crisis de medicina hinaptinsi doctorkunapas mana hampiyta atichkanchu porque claro sichum qam ninki bueno recetaykuway aunque sea particularmantapas particularpipas rantiramusaqchiki nispa recetasunki ya pero sichum quwaychik ya kanchu qullqi ya entonces wawqillaykuna ¿qué se hace? Y deterioro de servicios hospitalarios chay iskaysi kachkan desabastecimiento de medicamento, demora en atención médica y deterioro de servicios hospitalarios. EsSalud a propósitochusmi kayta rurachkanku wawqillaykuna pallaykuna a propósito hinaptin riki kayta qawaykunqa chay mama Keiko hinaspa privatizarunqa EsSaludta privatizarunqa. Ay, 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 pa todos los asegurados. Imaynatan harkakunki chay letra qhari tukuykuspa protestata ruwayta munanki balata kachaykamusunki ¿Cómo vas a reclamar? Después imapaqma votarqankichik Keikoman rikaw. Se viene privatización de salud. Kay problemakuna kachkan estado de emergencia qayachkan acaso estado de emergenciawan solución karunqa? No, no va a haber solución. Ima nispataq privatizarunqa? Kay problema qawaychik privatizarusqaqa chay privado atendekunqa allinta hinaptinqa riki chay ima problemapas kanqa hinaptin como es privado denunciaykunapaq derechunchik kanqaña salud kaptin estadopa kaptin ni denunciakunapas purinchu yanqalla chayllapi wakllapi quedan yanqallapi pero privadotaqa riki acusaspa acusan pero yanqalla chayqa acusaytaqa acusarunqakuchiki pero privado es privado qullqisapa riki wawqillaykuna paykuna kakunqa qullqillapaq imapas kakunqa ahí se viene wawqillaykuna pallaykuna. Por lo tanto ahí se viene cambios en contra de la población nisunchik ya cambio hamukuchkan llaqtapa contranpi, ¿no? Mana chayllachu kaq niwachkanchik por ejemplo caso del diabetes diabetes unquymanta rimarispa wawqillaykuna pallaykuna hay problemas mana kachkanchu chay hampikuna suficientechu chay insulinallawanña kawsanku ari kay problema de diabetes pues según tarikunku riki ima mikusqankumi hina wawqillaykuna pallaykuna riki entonces kunan nichkan riki kay diabetes kay problemas riki nisyu kachkan mana kanchu atención completa chay diabeteswan kaqkunapaq mana kanchu sistema de vigilancia sanitaria nispa. Qayna wata riki qayna wata 2025 pi kasqa reporte de 26,000 casos 26,495 casos de diabetes. Chaysi riki kan achka clase diabeteskunapas 170 casos tipo 1 wakiqkunaqa hayka clase chay diabeteskuna wawqillaykuna diabetespas achka clase mana chulla clasellachu. Chay problema kachkan mana suficiente hampichu kachkan nichkanku riki wawqillaykuna panichallaykuna porque niwachkanchik kay misti rimaypi una de las enfermedades desatendidas mana sumaq atendisqachu. Ahí está, pues, wawqillaykuna pallaykuna claro, clarito kaypiqa rimakullachkanchik. Chaynallataq kay presupuestomanta rimayta qunqaykuchkanchik. Presupuestomanta wawqillaykuna pallaykuna no sé chay partita kunanchu rimarusunchik icha hukpiñachu o a ver chaycha dejachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna ya chay presupuestomanta rimayta. Ah, bien. Ay, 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 riki, ima chay runtucha rantichakun manachu callepi. Paykunapaqpas kunanqa reglamento lluqsiramunña. Congresopi ruraykamunku requisitos para venta de huevitos codorniz. Manachu callepi runtuchata uchuychalla runtuchata codornizcham nispa rantichakuchkanku. Con 99 votos a favor, wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Requisitos mínimos kunan hasta runtu rantikunapaqpas requisitota cumplinayki mana chayqa sancionasqa karuwaq. ¿Ah? Ay, yanqakunata ay Congreso aprobamos wawqillaykuna, pallaykuna. Ah, empresariokuna favorninpi rikaw. Así que condiciones básicas salud huk parteqa allintaqya niswantaq chika. Quizás wakiq chay codorniz runtuchakuna rantikuqkuna chay insalubridad nisqantapas ruwachkanku. Ima ninan chay? A vecesqa manaya riki sumaqtachu limpianku chay rantikunankuta, chay mankachakunata, quizás hachallañapas kachkan. Achka cosa riki pasakunman wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, huk parteqa niswanchik allinpunim, allinpunim chay ruray porque chaynapi kay rantikuqkunapas con ordenchanpi riki rantichakunmanku sumaq chuyachata ama hachatachu nispa rikaw. Por parte está bien wawqillaykuna, pallaykuna, pero huk parteqa manataqya. Kaqay kasqa riki kay dictamen, proyecto ley número 4993, a ver, 4933 2022 watapiraq wawqillaykuna, pallaykuna. 2022 watapiraq y kunan chayraq aprobaykurunku chay leyta. Naspa chaypi churaykamunku condiciones básicas de salubridad y formación, formalización. Así que hasta codorniz ranchakunaykipapas kunanqa empresa chaykiñam kanan, mana chayqa rantikuyta atinkichu. Aytapas wawqillaykuna, pallaykuna, chay Ana Segarra paymiki chay proyecto leyta presentaykullasqa. Chay nichkan riki 7000 mamakunam chay codornizata rantikuspa kawsanku, sí pues. Kawsaytaq kawsankuma wawqillaykuna, pallaykuna, kunan chaytapas nichkanku riki allinmi huk parteqa fiscalizasqa kanqa, qhawasqa kanqa, mana riki hachatañachu rantikunqaku, chuyachataña, bien. Ima ninkichiktaq qamkuna chay codorniz rantichakuqkuna, o sea, codorniz runtu, mana chaynataq hatun wallpa runtu, kaypiqa manam nichkan kay codornizllamantachu, sino wallpa runtu y codorniz runtu rantikuq iskaynin. Pero yachasqanchik hina callepiqa manam, Limapiqa wallpa runtutapas rantikunkum, sí, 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 sí. Limapiqa wallpa runtuchatapas rantikunkum wawqillaykuna, pallaykuna, papachayuqta, huk papachayuqta, huk runtuchayuqtam, chay cremachayuqta, chay crema, ima ninkum chay crema wankay ninkuchu, chaynataq huk cremachakuna kan, tukuy rikchaq cremachakuna. Chay cremachatam hinachaykusunki, hinaspa uchuchatawan chay rantichakun bolsachapi. Runtuchata kay napipas, kay ajupipas hina rantikuchkanku imayna. Papachayuq runtuchayuq rantichakuqku rika Limapi kanman arí chay papachayuq runtuchakuq runtuchayuq rantichakuy kay Huamangapiñataq llumpay mirarun chay codorniz runtu rantichakuy y chay runtu rantichakuyqa riki a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna chaypis mirarunmi riki un buen negocio wakiqkunapaqqa allin llamkachaqkunapaq wakiqkunapaq manataqya. Bien wawqillaykuna panichallaykuna mas rimaririki kay programallanchikpi mas rimari. A ver, chaynallataq riki chaynallataq Francia mama kaytaqa kay climamanta rimaspa rikaw. Kay noticias internacionales pero kaypi tupaylla tupachaykachisunchik wawqillaykuna pallaykuna mientras ñuqanchik chiripi tiqtichkanchik. Tiqtichkanchik chiripi, chiripi ukatachkanchik niymancha. Chiripiqa tiqtinchikchum ukatanchikmi. Chiripi ukatachkanchik waka Franciapiñataqsi rupaypi tiqtichkanku. Chaynata nin wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya Servicio Meteorológico Meteo France nisqan riki institución wak Franciapi paykunas nin 40 grados. Rupay wawqichallay panichallay Francisconapaq 40 grados. Chay niwachkanchik paykunapis incluso rupaywan wañukuchkanku, ahogamiento nisqa, o sea, llumpay rupay karutin mana samatiytapas atinkuñachu. Chaysi hasta callekunapipas chay qaya chay kachkan Torre Eiffel ninkuchu. Chaypipas chaqaya yakuta kachay wakiqsi yakullapiña wawqillaykuna yakullapiñas. Yakupas qachañachik manaña rupaypiqa hinaspapas yakupas wawqillaykuna quniña rupakunña rikaw. Chayna riki wawqichallay panichallay quni quni. Francia. Mientras ñuqanchikpiñataq chiri, ukatay, chiri, ukatay, yakupas kay Huamangapiqa lluqsikamuchkan chay alay, alaycham wawqillaykuna panillaykuna. Chiri, chiricha. Yaqa chay refrigeradorman manachu agua ima ninkum chayta o gaseosa helada ninkuchu, agua helada ninkuchu, yaqa chaynan lluqsikamuchkan wawqillaykuna panillaykuna kay tupuchani kay Huamanga llaqtapi manam qunichañachu lavakunapaqpas hinañachuqaya. Hinaspa claro rupachamuchkan rupaychapi qunichakuruspa qunicharunkiyá. Manachum rupachan rupaycham lluqsinki trabajapakunki hinaptinqa imaynan kanqa chirichapi chirichapi ukatanayki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimaririki kay programallanchikpi ma rimari wawqichallaykuna panichallaykuna. A ver chaymanta ima niwachkanchiktaq kay qatiqnin willakuy. Kay llaki willakuy wawqillaykuna panillaykuna. Kay Sucos lawpiña, Sucos lawpiña wawqillaykuna panillaykuna kay empresa de transportes Molina. Chay waqtanparusqa, waqtanpaylla antes mana ni qaqata ripusqachu kaq kaypacha. Kunitayllam kuntakurusqa, ay, ves? Kuntakurusqa, pero chaypis karunraq kiri wawqillaykuna panillaykuna heridokunayá. Chay kirisqakuna riki suqta karun, chay suqtata riki apamunku kay Hospital Regional Ayacucho nisqanman. Kay empresa Molinas chay despiste nisqanta ruwaron wawqillaykuna panillaykuna altura Socos kay vía Los Libertadores nisqan piriki kay carro riki kay Huamangamanta lluqsiqlla, Huamangamanta lluqsiqlla kay Socosllapi chisi tuta. Huamangamanta lluqsiqlla Limaman chayamuq Socosllamantaq chayakamunmankuña kunanqa ni chayankuchu destinomanpas accidentewan. Según testigos ninriki yaqa challas qaqata ripukusqa antes sequku muhucha chay muhucha harkarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaya chay SAMU kay Huamangamanta kallpaspa atendillanku más o menos 11 de la noche chay horallata último carrochusmi kayqa segundo piso yuraq kasqapas wawqillaykuna pallaykuna segundo piso yuraq kasqapas ari chisi tuta lluqsiq kayta riki rurakurun. Yanqachik pasaqilla rantinku Lima chayaq chayaqllaña kuna ayllukunapas Limapi suyaymarqakuñapas wakiqpaqa riki wakiqa riki ima rurayninmanpas riki kunanllapaq achikyananku karqa ichapas chaypi senadorkuna ripura. Senadorkuna ripuspaqa kunan riki chayananku ya paqarinpaña chik chayanku. Bueno, senador imaynanpi chay nichkanchik porque jueves viernes también qunqa chay credencialninta nispa nirqanchik qayna punchaw qayna punchaw nirqanchik ya credencialnintam qunqaña nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Allinmi allinmi ya credencialta quchunkuña chay wiraquchakunaman chaynapi riki ya llamkay qallarinankupaqña riki aunque qallarinqaku 28 juliopiraqya mana kunanllachu. Kunanqa riki mana elecciones tukuchkanraqchu pero hamukuchkan elecciones con elecciones municipales y regionales chaymantaqa elecciones centros poblados pues hamukuchkantaq wawqillaykuna pallaykuna chay centros pobladoskunata yanapaykunanchik pikunaraq rinqa como alcalde centros poblados wawqichallay panchallay chay riqkunata chiki Chay riqkuna cada uno simbolochankuwan rinqaku icha kunan afiliakunanku para chay partidos políticos manachum, sí. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna rikay sukus illaymanta rimachkanchik. A ver, ima rimayraqtaq kachkan, mamallay mama rimaykunaqa kuchkasqayqa. Chayñata riki, kaymi chay en despiste, chayta qhawarunchikña. Qhawarunchikñam kaytaqa. Chaynataq riki kunan protestakuna Limapi qallaykun riki kay eleccionpa contranpi mañachkanku riki kay elecciontapas anulasqa kachun nispakuna, fraude extranjeropim karun nispa rimay kachkan. Ya prácticamente chay atiysapakuna ña riki ya ganador ña sintikuchkanku desde presidente Donald Trumpmanta qallaykuspa lliw ña institucionkunapas. Huk iskay contrapiraq karqa, o sea nisunchik ya kay contra de Fujimorismoraq karqa, kunanqa paykunapas ñam Fujimoristaña rikurikurunku, por ejemplo, transparencia. Kikin transparencia nimurqa, nam ganaron, Sánchezmi ganaron nispa. Nispaqa chay criticakuna karqa hinaptin nirqa manam voto extranjeropas chay ukupim kachkanqa nispa nirqa. Y kunanqa ima nichkanñataq transparencia. Fraude, fraudewanmi ganachkan nispa niykuptin, manam fraudeqa kanchu nispaña transparenciapas nichka wawqillaykuna pallaykuna. Manas fraude kanchu transparenciapaq. Si transparencia nichkan fraudem karun nispa hinas kunan ninqa manam fraude kanchu, tapas wawqillaykuna pallaykuna chay institucionkunapas ña Fujimorismoman ña sirichkanku. Ña wawqi rantichkanña, jefekunatachik parlapayachkanña, ama contraychu ya mana chayqa leyta ruraykamusaq contraykipaq nispataqchik aw. Ma rimari wawqi, kay namanta Limapi chay mana protesta kananpaq. Chaypaqsi kay Renzo Reggiardo wawqillaykuna pallaykuna nichkan. Cierre del centro histórico wichqawsunchik paqwaychata chaysi mana carros pasanqañachu. Total corralasqa kakunqa chay Boluarte tiempon chay corralarqakumi paqwaychata principalmente kay avenida Abancay nisqanta. Entonces, avenida Abancay wawqillaykuna pallaykuna wichqasqa karunqa centro histórico muyuriqkuna riki wichqasqa karunqa chaynapi chay protestaqkuna mana riki kay Lima centroman chayanankupaq. Chaytapas wawqillaykuna pallaykuna. A ver, imataq pasakuchkan kunan kayta qhawarisunchik. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kayllapiña qhawaykusunchik kay partita, kay Rafael López Aliagapas rabiachikuchkantaq wawqillaykuna pallaykuna. Primero nin, manam ñuqaqa senadorqa kasaqchu nispataq. Hinaspaqa wawqillaykuna pallaykuna ña riki kay jueves viernesta chaskinqakuña kay credencialninkuta ña kachkanña kay López Aliagapa. Incluso Jurado Nacional de Elecciones niykurun ñuqaykuqa ganadorkunaman qusaqku rispayá chaskikamuy, aunque pay cartata mandarqa ama señor ñuqamanqa quwaychu chay credencialtaqa mana munanichu qatiqniyman quykapullaway nispa. Pero Jurado Nacional de Elecciones ñataq nin no ganadorkunaman qusaq ima qatiqninman. Chay qatiqninman qunakuyqa ya es Congreso, ya manam ñuqaykupiñachu chayqa Congresoñam chaytaqa qhawarinan. Según reglamento ñuqaykuqa simplemente ganadorkunaman quykusaqku nada más, asunto terminado. Pero kunanqa ima nichkanñataq Jurado Electoral Especial Lima, lista de Renovación Popular wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki kay tayta Aliaga kachkan como senador. Pero yachasqanchik hina kay vierneskama wawqillaykuna kay pasaq vierneskama presentaykurqaku imatam lista de candidatos para gobiernos regionales y municipales. Ah, chay municipal chaykunata riki listachata wawqillaykuna pallaykuna. Naptin riki chay lista perichkan kay tayta Rafael López Aliaga como senador electo como candidato wawqillaykuna pallaykuna. Chayna nichkan riki hinatinsi chaypi observaramun kay listata posiblemente manapas kay Renovación Popular candidaturanta aparunqachu no hayka candidato hakuchkan Limapaq nichkarakum achka sus presentakunan wawqillaykuna pallaykuna Limapaq candidatukunaqa. Kaytaqa mana tacha nisqantachu presentanku, mana observación nisqantachu presentanku, sino kikin jurado electoral especial kaytaqa observamuchkan. Como Rafael López Aliaga ganaron senadorpaq, chay senador kayninta wischupakuspan kunan pay presentakuykun como candidato a Municipalidad Metropolitana de Lima, pero mana reeleccionmanchu, mana, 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 payqa mana titularchu, mana alcaldechu, sino como teniente alcalde, o sea, en otras palabras, como regidor, primer regidor. Entonces, chaytas observaron wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkanku kay lista de Renovación Popular kay Limapaq, alcalde Limapaq riq. Chayta sumaqta qhawaykamuychik. Imataq chay Rafael López Aliagaqa? Kunanqa senador electo credencialninta chaskinqa. Pero kunanqa kaypitaq napas regidorpas kaytata munan. Al final senadorchu kanqa icha regidorchu kanqa nispaya chayta observamuchkanqa wawqillaykuna pallaykuna. Aunque Rafael López Aliaga cartata mandayku jurado nacional elecciones, jurado nacional elecciones manam ñuqaq munanichu hatiqniyman quykuy nispa chaykunatachik presentakuchkan. Al final es un chaqwa, wawqi, imaynatay kayta solucionaron. A ver, qhawarisunchik como experiencia hamuq kasukunapaq, qhawachaykusunchik. Allinmi kayna kasuchakuna presentakuchkachu, hinaptinqa chaywanqa riki yapapaq, a ver, kayna kasupiqa, pues, pero pima electo kachkaspan hukpaq presentakun, el único, pues, este loco de Aliaga, loco Aliaga nisunchikñaya, porque ña payqa riki senadorpaq ñam akllasqaña. Munaspa rin, mana munaspa mana chaynachik gobernachakunman senadoriamanta kunanqa, aunque claro, senadorpiqa mana atinqachu mandakuyta. Payqa mandakuyllata munan, chaychiki mana munachkanchu chaskiyta credencialninta. Ah, bueno, imaya kanqa wawqillaykuna pallaykuna, imaya kanqa. Qhawachkasunchikmi, yachaykusunchik imatay kay, imaynatay kay solucionanqaku. Imaynatay kay plancha a la municipalidad distrital de, mejor dicho, plancha a la municipalidad metropolitana, mana Lima distrital, sino es metropolitana, chaynan sutin, único municipio, municipalidad metropolitana, wakiqkunaqa municipalidad provincialkuna. Único Limalla metropolitano. Bueno, chaypichik qhawarinqaku paykunaña Liman hina, este es un caso especial ninqakupas. Ima imaya pasakunqa, no sé, ñuqa mana atiymanchu, aunque ley electoral chaykunatach qhawana análisis ruwanapaq, bueno, son casos especiales. Bueno, más rimari wawqillaykuna, panchallaykuna, más rimari chaynallataq, chaynallataq. Otro alcalde wawqillaykuna, pallaykuna suspendido. Huamanga alcalde suspendido, alcaldekuna a nivel nacional suspendirachikunkupas wawqillaykuna, pallaykuna. Otro alcalde, Tayta Samuel Cueva, paytapas chaqaya suspendiykullanku porque paytapas detenerusqakuñamiki. ¿Ah? Chaqaya sesión extraordinaria nisqanta kay Consejo Municipal Distrital de Yarada Los Palos wak Tacna lawpi kay sur frontera Tacnapi chay sesión extraordinariapi Consejo Municipal aprobaykusqa por unanimidad kay tayta Samuel Cueva Huiza nisqanta suspendinankupaq porque payta denunciasqaku por tocamientos indebidos y agresión wawqillaykuna pallaykuna. Como kachkan detenido chay tocamientos indebidos-wanqa manam faciltaqa lluqsiramunqachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayriki qayna punchaw lunes chaqay suspendiykusqaku. Regidor Guillermo Fernando Aranda Hurtado paysi riki kunan kanqa alcalde reemplazante como teniente alcalde, ¿no? Teniente alcalde karqa y por lo tanto pay asumichun nispa riki ninakuykunku wawqillaykuna pallaykuna. Y kayta riki hap'akuykunku al artículo 25 de la ley, ley orgánica de municipalidades 27972 chaypi nichkan suspensión de cargo de mandatoqa kanmi por detención nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Sichu mana garantía kanñachu detenerutinku siguinanpaq suspendinankuñamiki. Pero sichum qunqaytapas lluqsiramun, por ejemplo, kay alcalde de de Cangallo paytapas riki detenerurqakum, pero manam suspendirqakuchu porque nirqaku payqa lluqsiramunqa lluqsiramunqa, así que no, manam suspensionman hayarqakuchu. Y justamente lluqsiramurqa rikaw. Tinqariki kaqlla kutiykun, no ha pasado nada, carcelpi muyukaykamun riki un tiempito, chaynalla quedaron. Pero kay nawanqa kay tayta Samuel Cuevawanqa mana chaynachu, paytaqa como por tocamientos indebidos chayqa riki más tiempochapaq kaytaqa justicia es personal, tema personal, pero justiciaman rininan cuentata wawqillaykuna pallaykuna. Incluso Poder Judicial nichkanraq ampliación de detención preliminar por 7 días, pero chaynalla kachkan, chay diligenciakunata chayta ruraykunaykukama 7 días, mana llumpaychu, pero Consejo Municipal apurawchallaman chaqaya suspensión presentarunku, pero ima pasakunqa sichum kay alcalde lluqsiramunqa por decir manam huchayuqchu kani nispa chayta ariki yanqa falsamente acusawachkan nispapas ariki chayta vencikurullanqa hinaspaqa lluqsiramuspaqa kutiykunqaya chay procesonta riki hurquykamunqa kutiykunanpaq riki aw. Bueno, son casos que pasakunman riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari kay programallanchikpi chayñataq riki chaynallataq kay congreso wawqillaykuna pallaykuna kayta más bien kay partichata dejachaykusun kay huknintaraq ruwachaykusunchik ya kayta kunallan kaymanta rimasunchik kaytaraq rimachaykusunchik. 67 mil millones no, paralizados, millones de soles paralizados. Chaynas kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna a nivel nacional, 67 mil millones paralizados. Wakiqninqa chunka wataña mas watakunaña. Kaqaya 2022 pi paralizasqa karqa obras por 21 mil millones. 2025 pi por 67 mil millones. O sea, kayqa kay 67 mil millonesqa qayna wata 2025 pi mana kunan watachu qayna wata. Y kaywan nisunchik obrakunata riki qallaykarachinku alcaldekuna. Wakiq por populismo mana sumaq presupuestota quchkaspa como caso del Huayqui. Recursos propiowanmi chaytaqa ruwarusunchik poco a poco nispa riki llaqtawan congraciakunanrayku qallaykarachin. Al final presupuesto kanchu, al final tukunchu. Y chayqa pasakuchkanmi Vinchos llaqtanchikpipas, wawqillaykuna pallaykuna. Vinchospipas chayqa pasakuchkanmi, por ejemplo, actual alcalde Faustino Flores Meneses mana proyectoyuqkunata incluso llaqtakunapi ay por tema de populismo, porque votantenkuna reclamachkan centros poblados, anexokuna reclamachkan, señor alcalde, prometikuranki en campañapi, ruwasunchik. Yo pongo cementito, a ver, mano de obra chatay churaykama. Yanapachaykichik ajuchawan, a ver, kikikichik ya pirqakuruychik, pero al final qispirun hinaptinqa imaynatam churaykama alcalde. Gracias alcalde, chaqay obranchikta qispiykachipuwanchik, pero con mano de obra de la comunidad. Pero mana chayta publicacionninpi churanchu. Arí, ñuqaykum kayta wakta quykurqaniku, ay comunidadmi mano de obrata o yapaykamurqa tanto, entonces chayna qullqiwanmi tukuruniku con apoyo conjunto entre el alcalde y la comunidad. Sumaqcha kanman chay comunicado, no tengo. Huklawkunapas ninman, mira, chay alcalde comunidadpi comunidadwan hukllawanakuykuspa obrankuta avanzachkanku, porque achka kan, incluso huklawkunapi manaña alcalde yuyanñachu, por ejemplo, Socorlawpichu, maylawpichu kanpas chayna. Alcalde manaña yuyasqañachu hinata kikinkuña hallakuykusqaku, kikinchikña allichakurunchik siquiata sukuspa chayta rurarqaku. Chay casopas kan. Ya ves, ay kay Huamangapipas qayninpa chaqaya vecinos, kay callita kay Huamangapi callita punkunku callita riku tuqullaña uchkullaña chay chaqaya kikin vecinokuna apoyo de un vecino más maquinariata aparamunku allichakurunku ñanninkuta punkunkuta. Tuqullaña kakurqa carrokunapas accidentado total motopa taxikunapas purin riki chay tuquta kaylawan waklawan muyuspa chay huk carropas qispiykamus chukarunanmanta kikinku. Entonces felicitanchik, a ver. Vecinokuna manam suyachkanraqchu alcaldeta obrakunata kikillanku ruwakuchkanku nispa. Y claro, pinqayman chay churaytaq churan alcaldeta mana chay obra ruwasqanmanta. Pero allin willakuykuna llaqta favorninpi lluqsimun, pero llaqtanchikpi imam pasakun? Alcalde riki niykurun, qamkunapas churaykamuchik tantuta, ñuqa tantuta churaykaramusaq. Por ejemplo, chay napaq río riego tecnificadopaq. Ñuqa ya chay plasticota quykamusaykichik, chay plastikuwan riki o chay tuqurusunchik maquinariawan tuqurusunchik, plástico churaykamusan chaywan riki. Qamkunapiwan lliw tuqurusunchik, chayta churaykamusaq. Tubuchatawan churaykamusaq, hinaptin ya qamkuna imaynatapas instalakuriychik. Qispirun hinaptin imaynata alcalde churaykamun. Gracias alcalde chaqaya ruraykachipun kay tanto tan necesitasqankuta rigunkuta. Pero mana churanchu con apoyo de la comunidad o con contrapartida de la comunidad nispa. Alcaldella alabakurun sapallanpas rurachkanman hina. Justo chay pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna yaqa llapallan comunidadkunapi kay Vinchospi. Alcalde como campañata ruraspan candidato kaspan lliw prometikururqa rika hukninta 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 kayta ruwachipusayku wakta ruwachipusayku comunidadñataq riki hikutachkanku alcalde prometikuranki kayta ruwachipuwayku wakta ruwachipuwayku nispa hikutallachkan hinatin riki ya. Bueno, kayna qullqicham kachkan chaywan ya hasta sin presupuesto wawqillaykuna pallaykuna sin proyecto. Tanto qullqitam churaykamusaq nispa, pero promesallapi chaypis tukurun o qallarin obra hinaptinqa manam haypanñachu qullqi niykaram. Chaqa llaqtaypipas chay pasakuchkan. Llaqtaypipas cementerio tukuchkanraqchu kunankama. Huklawkunapipas chayna obrakuna wawqillaykuna pallaykuna. Y me parece wawqillaykuna muy mala. Chay consciente kananku alcaldekuna, consciente kananku autoridadkuna. Ima ratataq chay con apoyo de la comunidad, comunidad kaynata wana churaykamun, ña municipio kayna churaykuniku, hinaspa contraparte ya qispiykachiniku, ahí está ahora llaqta beneficiananpaq nispa. Justo chaymanta rimarispa wawqillayqa niwachkanchik a nivel nacional chay pasakuchkan por culpa de este tipo de alcaldes wawqillaykuna panillaykuna. Alcaldekuna a veces mana allin proyectokunawan wakiqninqa, claro, wakiq proyectowan ya, wakiqninñataq riki ay kay recursos propiowan qallaykachisunchik chaytaqa imaynata ruwaq, pero mana chullallachu riki mañakuy. Huknin mañakamuchik, huknin mañaka, huknin mañakamuchik, hukninmantaq qullqita presupuestota quitaruspa huk lawmanña apachkan chayna qullqitaqa. Ari wawqillaykuna panillaykuna muyuchichkanku qullqiqa suficientechu haypanchu. Obrakuna qallaykusqakunalla puchun chaqa qayna wata riki 2025 wata valorizado en 67 millones obra riki wawqillaykuna qayna wata. Tema transporte con tema vivienda, tema salud chaypi. Y kaywanqa pitaq atrasakun llaqta wawqillaykuna panillaykuna. Bueno, kay 2022 pi manaraq kay na qallaychkaptinma ña kay gobiernopiña chaqay chaypiqa 21 millonespa chaninkunalla obrakuna wichqakuspa chaypis 21 pis allinchuñaya. Chaqay niwachkanchik haykataq 2416 obras paralizadas a nivel nacional. 2416 chayna obrakunas a nivel nacional por culpa de los malos alcaldes wawqillaykuna panillaykuna mana qispinchu. Hukllatachik ruraspaqa allinta ruraruman qispinankama, hinaspa chay qispachispaña hukninta, chayna qispachispa hukninta, pero como es populismo, hukninta, hukninta yanqapas, yanqapas primera piedrata ruwamuchkan. Mana proyectoyuqkunata imaynamá chay obrakunaq qispinqa, pero a pesar de que kay según Contraloría kay mana chayna obrakunamantachu niwachkanchik, sino kaypiqa niwachkanchik kachkan proyectoyuq obrakunas kay 2416 obrakunaqa paralizadas kachkan, proyectoyuq, presupuestoyuq. Pero como chay qullqichata riki hukkunaman destinaron, mana haypaqta riki wawqillaykuna panillaykuna, chaynapiya. Porque nisunchikyá riki huk obra kachun qullqiyuq, qullqi completoyuq, pero huk comunidades mañakamuchkan chaypaq mana qullqi kanchu, hinaptinqa alcalde rakichaykachin riki, wak kachkan riki, chaymanta rakichaykachimusunchik. Kunan chay obram kachkan con 1 millón, ya, 1 millón. Entonces chay 800 llata, 200 llata rakichaykachimusunchik porque wak obratapas ruwarachipusun, ya, es un compromiso pues. 800 mana haypanchu. Más chay diezmonkuna paganakuywanqa, yaqa medio millón llaman hayparun. Watanpaq chayna miltawan rakisunchik. Y chaymantapas kaqlla rakirachimnatinqa mana nunca yachakunchu haykapi tukunanpas a pesar que tiene proyecto wawqillaykuna panillaykuna. Chay qullqitayá huk lawman nadachata qurqurunku, huk lawman, huk lawman, huk lawman, chaynapiya kay mana tukunchu wawqillaykuna panillaykuna chay obrakuna. Llakiypa wawqillaykuna panillaykuna chaymanta rimaspa kaqaya kay punchawkuna rimachkasunchikcha, por ejemplo, kaypi niwachkanchik Unidad Ejecutora de Salud. Chaymanta rimaspa Unidad Ejecutora de Salud. Niwachkanchik wawqillaykuna panillaykuna de que kunankama incluso chay qullqi chay presupuestonkutapas manas gastayta atichkankuchu wawqichallay panchallay. A pesar kachkan riki ña presupuestasqaña, ña riki kachkan yupasqaña wawqillaykuna panillaykuna, pero igual Por ejemplo, kay Unidad Ejecutora de Salud wawqillaykuna pallaykuna del Gobierno Regional de Ayacucho haykachallatas kunan gastachaykurun suqta killapi wawqillaykuna pallaykuna, ya estamos junio ya suqta killaña. Así que kay punchawkuna revisaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtanchikkunamantapas 30% cuando kunankamaqa 40 a 50% taña rurananku. Ña chawpi killapiña kachkanchik. 40 es aceptable, 40 a 50. ¿Ah? 50 bueno, kay killamiki sueldokuna chayraq paganakuna kanqa, por lo tanto, mana justificaswanraqchu. Entonces 40 a 45% chaynañam avance kayta deben. Pero kunanqa mana chaynachu kachkan avance, sino solamente 30%, o sea, una tercera parte. Es decir, kay abril killakama gastanankuta chayraq kunan killakama gastarunku. Tenqa yachakunchu riku wawqillaykuna palaykuna kay tukunqakuchu imaynaya chay presupuestonkuta, porque mana tukunqakuchu al 100% tenqa chay qullqimiki kutikunqa wawqillaykuna palaykuna. ¿Ah? Pero acaso chay hapillinkichinkuna ninchu, no, alcaldeta chiqnispaykim contradecichkanki. No. ¿No? Alcaldeta contraspachu wawqillaykuna palaykuna, sino obrakuna rurasqa kanantam chay qullqi gastasqa kananta munanchik wawqichallay panchallay. ¿No? Sino imapaqtaq chay qullqi? Imapaqtaq? ¿No? Por ejemplo, kunallan maskaykullasqa wawqillaykuna palaykuna, a ver, no sé, este, a ver, a ver, a ver, a ver, kaypi maskaykusunchik Vinchos, a ver, cuánto de gasto tiene municipalidad maskaykusunchik, ay, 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 kaypi maskaykusunchik. Un ratito, añonta churaykusunchik kunachallan ya. Ahí está. Por ejemplo, Municipal Distrital de Vinchos tiene 26%, 26%, o sea, a 26, 100% miki suqta killapa, oh. Kimsa killapi, no, no, suqta, mana, no, 100% 12 killapi. La mitad, 50% suqta killapi. ¿Ah? Chay 50% la mitad qurikun 25%, 25% miki suqta killa kaptinqa kimsa killa. Kimsa killa llamkanallantaraq suqta killapi Municipal Distrital Vinchos gastaron wawqillaykuna palaykuna. Ese es su gasto de la Municipalidad Distrital de Vinchos. Total, no es culpa del alcalde, pero alcalde chayta apanan wawqillaykuna palaykuna, es culpa de los funcionarios, chay áreapi trabajaqpan huchan wawqillaykuna palaykuna. ¿No? Imach kayta ruwarun, a ver. Manachu copiayta munanchu? Copiayta munarani chay cuadrochata mana copiakunchu. Pitaq ichaqa avanzarunña Municipal San José de Ticlas tiene ya 52%. Nada qullqichanta chaqay avanzacharusqa. ¿Ah? Pitaq paqway mana avanzanchu. Nada, Municipal Distrito Tambillo tiene 61%, nada chay qullqinta tukuykuchkanña. Julio qullqintawan gastarukusqaña wawqillaykuna pallaykuna. Tambillo 61% de avance presupuestal. Más kachka, ah, kachkasqa marra. Otro municipio, Pacaycasa 66% y Ocros 65%. Chay kimsa tawa municipio, claro, San José de Ticllas más Tambillo, San José de Ticllas pasaron 50% y 60% ta pasarosqa Tambillo, Quinoa también, ¿ah? Quinoa, Ocros. Pacaycasa nichkaranchus kaypiqa. Ah, sí, Pacaycasa es mana quinoachu, wawqillaku, manam quinoachu, es Pacaycasa. Pacaycasa y Ocros. Y pitaq mana qullqinta gastayta atinchu. A pesar de que tiene mínimo presupuesto, ¿ah? Tiene 1 millón, a ver, no, 2 milloncitos, no me creo. A ver, a ver, a ver, sí, PIM. Tiene, a ver, a ver, a ver, a ver, qawaykusa, 6 millones tiene Santiago de Pischa. Qullqita yapaykamun, claro, pues wawqillaykum, manachum kay tayta Balcázar yapaykachimura qullqita, qallarirqa 1 millonchallawan Pischa, por ejemplo. Y Balcázar yapaykachimun 5 milloncitos más, tiene 6.700.000. Chay 6 millonesta kunankama haykallataraqtaq gastaron medio millón. Claro, sichum wawqillaykuna pallaykuna chay 1 millonllata hina chay 1 millonllawan kanmanku karqa, ya 50% piña kachkanman karqa Pischa. Porque ya medio millontaña gastaron, ¿ah? 522.200 soles chaynataña gastarusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Pero como tayta Balcázar churaykaram qullqi purqan Vinchos, qallarirqa 16 milloneswan y tiene 10 millones más, 26 millones. Y chay 10 millonesta mana gastayta atichkanchu. De 16 millones la mitad, 8 millones. Ni siquiera su presupuesto anterior, que era 8 millones, pues suqta killapaq ni chayllatapas atinkuchu kay Vinchospi gastayta, wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, vamos a ir, ahí está, aquí estamos hablando con pruebas, wawqillaykuna pallaykuna, qamkuna nichkankichik ya. Ay, alcaldeta chiqnishpan. Qamkunaqa chayllami chay limpiakunaykichikpaq, alcaldekichik limpianaykichikpaq. Ahí está, ahí está con todas las cifras. Ahí está todos los municipios, ahí está Municipal Provincial Huamanga, 31%. Kaqawachkanchik, Acocro, 29%, Acosvinchos, 29%, Carmen Alto, 32%, Chiara, 28% de gasto, Ocro, 65%, Pacaycasa, 66%, Quinoa, 33%, Ticllas, 52%, San Juan Bautista, 25%, Santiago de Pischa, 8%. Socos 32%, Tambillo 61%, Vinchos 26%, Nazareno 15%, Andrés Avelino Cáceres 38%, chaymi chay avance presupuestal. Por ejemplo, kunan kay 66% chayta avanzachkan Pacaycasa. Pacaycasa manaraq chay Balcázar qullqita yapamuchkaptin haykataq presupueston karqa? 1.600.000 soles chayna karqa. Picos chantinña ñuqa redondeamuchkaniña. 1.600.000 karqa presupueston. Chaymanta Balcázar qullqita yapaykachimun un 5 milloncitos, 6 milloncitos más. Balcázar riki yaykuruspan municipiokunaman ruwanankupaq nispa. Y kunan chay 6 millón yapamusqantawanñam wawqillaykuna pallaykuna kay 66 millonista gastaron Pacaycasa. Chay 7 millones 6, a ver, 7.600.000 chay llapachan qullqi más Balcázarpa chay yapamusqan qullqitawan kunan gastaron 5 millones. 2 millón challaña kachkan, 2 millón medio challaña kachkan qullqin wawqillaykuna pallaykuna, suficiente. Avanzaronña y chay 2 millón chataqa avanzachaykunqa. Si qullqita masta yapaykamunqa hinaptinqa chay menosyaronqa. kay qullqi yapamusqantawanña Balcazar llapachanman qullqita yaparamun wawqillaykuna. Por ejemplo, provincial Huamanga, presupuesto inicial karqa 87 millones. ¿Ah? Balcazar qullqita yapaykachimun, como es provincial, 20 millones más, ya 106.600 millones. Chay llapantan kunan 31%. Chay 31% qullqipi haykataq 32 millones chaynachañam gastarusqa, pero 87 manta chay antiguo presupuestonmantaqa la mitad es 40 43, 44, ¿no? 44, chaymanpas aypanchu, faltachasqaraq. Pero nichkantaq provincialpiqa manañan qullqi kanñachu ni sueldo paganakunankupaqpas. Ya no hay ni para dar a los centros poblados. No sé, wawqillaykuna, pallaykuna, imayna gastota chay ruwachkan, no? Provincialpiqa manam kanñachu paganakuna. Claro, chay qullqichatachik tukurunku, rikaw. Chay paganakunan qullqichata riki destinarunku, kay huknin qullqitamik destinanmankuqa. Kunan nichkan noticiapi, redes socialespi lluqsimuchkan ima nispa, qullqita gobierno regionalman, municipalkunaman kay Balcázar aypukurun, chay qullqi aypukusqanta municipiokuna mana ni gastayta atinkuchu, yanqa churarayakuchkan nichkan wawqillaykuna, pallaykuna, chay redes socialespi noticiakuna, mana chayta ñuqa rimayta munarqanichu, nitaq chay partichata rimarqanichu, pero kunan como presupuesto generalta rimachkanchik, chaypi wawqillaykuna, pallaykuna, chay partichata yapamuchkani riki. Ta? Chayna pasakuchu wawqillaykuna, pallaykuna. Ta Vinchos. ¿Ah? De los 26 millones solamente hasta ahorita hayk'allata gastaron 6 milloncito. Que wata tukuykamaqa otros 6 millones más, 12 millones, o sea, la mitad. La mitad gastaron, la mitad ñataq kutiykachinqa wawqillaykuna, pallaykuna. Tinqa imapaqñataq chay tayta Balcázar qullqita qumurqa kay kutiykachinankupaq. Incapaz chaymi wawqillay, incapacidad chaypam sutin wawqillay pallay. Ar kay partido tukuchaykusunchik, kunanñataq kay fujimorismo ña leykunata wawqillaykuna pallaykuna. Actual congreso ya, pero actual congreso fujimorista pues. Manaraq patrona Fujimori asumichkanraqchu, porque patronami pay, manami que presidentachu, es patrona, es patrona del mal. Ña fujimorismo chaqay leyta wawqillaykuna pallaykuna ruwamuchkankuña, ley para desaparecer minería artesanal. Minería artesanal si kunan chinkanqa wawqillaykuna pallaykuna. Abuelonchikkunapa minería imapaq chay mineriakunata riki rantikurunqaku chay empresas transnacionales nisqanman. Chay mineros artesanalkunata qhariyaruspa chaypaqmi wawqillaykuna pallaykuna chinkachinqaku para congraciarse a sus financistas, pues wawqillaykuna pallaykuna. Sichun huk empresa minera riki financiarqa campañanta mama Keikopa natinqa riki qupunqa imawanmi par de lotecitos más, ahí está. Pero manaña ancha kanñachu lotekuna, ya está, lliw tukuruchkan. Ancha hay mineros artesanalmanta quitarusunchik, le damos pues. ¿Ah? Otro proyecto, derechos laborales. Fujimorismos kunan anulamunqa chay CTS, gratificación, bonos, chaykunata, kay prontolla chayta aprobaykaramurqa. ¿Ah? Kunan chay derechos laborales nisqan saruteasqa kakunqa, chayqa manam Perú-llapichu, Chilepipas ñam pasakurunña, Ecuadorpipas pasakuchkan, Boliviapi justamente qallaykuchkarqa, Argentinapi ña pasakuchkanña, kay Perúpipas qallakuykunqa, así que ese es un movimiento internacional, patronkunamika chay elite nisqanmi kamachikamuchkan. Imapaq? Ima ninmi elite kaymanta? Chay elite ninchik riki chay multimillonarios como Donald Trump, Donald Trump es millonario, Elon Musk, ¿ah? Uf, cantidad sutin sutin rimaspaqa demorasun riki, ya manan sutintapas ganaspas kanñachu rimanapaq. Chay elite nispallaña sutinchani, Chay elite, chay hatu hatun wawqillaykuna pallaykuna, qullqisapa runakunam paykunam eliminayta munan clase media y clase baja. Manas clase mediapaq chaytachi kay mama Keiko rikunin, los víctimas no tienen derecho. Clase media y clase baja paja de llapallan chay derechos, sea derechos laborales, económicos, derechos, ima derechopas wawqillaykuna, judiciales, cualquier derecho va a estar eliminado porque chaynata mañakamuchkan patrón. Chaytam kay mama Keiko kasukuna. Tayta Sánchez yaykuruspaq o gobierno de izquierdaqa manam kasuyta munanchu riki chay kamachikuykunata, chay mana kasuyta munaptinmi justamente terrukyaspanku riki yanqachachaspanku Venezuela, Venezuela nispanku riki chinkachichkanku. Imapaq chay plan de globalización y nuevo imanima orden mundial chayta churamunankupaq, chayta kachkan chay Agenda 2030 pa wawqillaykuna pallaykuna. Según Agenda 2030 mana existinanchu clase media, todos tienen que iskay clasellaña, clase millonarios y clase pobre, nada más chay iskay clasella kayta deben, sin clase media. Clase millonarios, paykunapi suaq kanqa todos los derechos, derecho al viaje, por ejemplo, qullqiyuqllapaq kanqa hamuq punchawpi. Qamina ñuqayna clase media o pobre pobrenqa mana viajayta atisunchu. Empresapas kanqa iskay clase, wakchapaq kanqa trabajonman rinanpaq, imapas ruwanallanpaq y apukunapañataq kanqa servicios especiales. Maymanpas chaymanpas rinankupaq para cualquier cosa, para ocio, para trabajo, viajes, placeres, imapaqpas, turismo, imapaqpas. Porque chaytan chay ordenamuchkan, chaytaq yachara una unayña chaymantaqa ya rimaranchikña, hayka wataña chaymanta chay Agenda 2030 manta ñuqa kay programapi rimani. ¿No? Paykuna nichkan eliminasunmi chay clase media y clase baja. Clase bajam kanan sin derechos. Imaynam uywacha, imaynam allqucha, allquchakunapas, mischakunapas a derechoyuraqmi. Peor que animal, clase baja kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Sin derechos. Viajayta munanki, no, no vas a tener viaje. Entonces, imata aplicamunqa, vas a tener todo y será, no vas a tener nada, nima. No vas a tener nada y serás feliz. Imayna chay. Mana imayuq kanki y serás feliz. Porque puro bono. Bonota como son, wakchakunami que no tiene pues plata, por lo tanto hay que dar bono, bono chawan rika. Bono para tu alimento, igual que Venezuela, igual que Cuba, chaytam chay derecha nimuchkan. Agenda 2030 qa derechapa rurayninmi, wakinqa tumpanku manam chaytaqa izquierdakunapam chayqa, no, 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 es Agenda 2030 de la derecha. Empresariokuna favorninpi, chaypi ima ninmi, wakchakunaqa mana derechoyuq kanan. Bono kanqa mikuy chaskinaykipaq, viajanaykipaq. Wasikiqa mana wasikiñachu patronnikipa kanqa. Igual que anteriorman, imaynam chay Españakuna chayaramuspa inkanchikkunawan quitarurqa chay colonización hamura, viene la nueva colonización. Mana ñuqachu nini chayta, chaytam nin chay científicokunapas kay si humanidad estudiaqkuna. Es un ciclo. Imaynantaq ciclo? Huk ruyruya. Pampapi ruyruta rurarunki hinaspayki chay ruyru ruwasqayki chay señaschanta purinki hinaspaqa kutirunkimiki. Estadio chaqay pukllana, pukllana chay pelota haytanayki chayta, a ver, kuchun kuchun muyumuy. Maymi qallarisqaykimanmi chayanki. Ese se llama ciclo. Ñuqa estudiante colegiopi kachkaspallaraq chaykunata amawta yachachiwarqa. Claro, quizás qamkunas yachachiwarqankichik mana yuyakunkichikchu. Kay humanidad es un ciclo. ¿Ah? Chaytam inkakuna sutinchan Pachakutik. ¿No? Chayarunqa hinaspa rinki rinki hinaspa kutiramunki maymi kasqallayki. Entonces kay españolkuna chayaramuspa manachu colonizaspan lliw inkanchikkunamanta lliw imantapas kitaruspan riki, qamqa patronkunapa chay españolkunapa runanmi kanki nispa niykururqa. Chayman chayasunchik wawqillaykuna palaykuna, chaytam ordenakamuchkan a nivel mundial wawqillaykuna, chay nuevo orden mundial. Cumplikurunqachu imaynay chaypam chay Agenda 2030 kunanqa Agenda 3050 ña sutinpas. ¿Ah? Porque ña 30 man chayaykuchkanchikñami, ya estamos 2026, 27, 28, 29, 30. Entonces 2030, 50 ña huk agendata ruramuchkanku. ¿Ah? Kay 30 kama cumplinanku wakiqta, 30 man 50 man es otro, es el globalismo. Pero chay cumplikurunqachu imaynaya wawqillaykuna palaykuna, porque también se viene, ¿ah? Se viene wawqillaykuna palaykuna el apocalipsis. ¿Ah? Entonces, cumplikurunqachu imaynaya. Chay plan, chay munaysapakunapaq. Y mana chayllachu ay Congreso Fujimorista chaqay riki niykaramun policiakunaqa. Si bien cierto, chay organización criminalman perteneceqkunaqa cadena perpetua, pero solamente foro militarllapi ma, foro militarpi manam foro civilpiqa ya, militar puralla ñuqayku castiganakusaqku, suspendinakusaqku, así que foro civil no se mete nada nispa chaqay leykunata rurakamuchkanku wawqillaykuna y peor va a ser, peor va a ser wawqillaykuna palaykuna. Bueno, hinatachik waqana kanqa imanasunma chay Keikoman votaqkunapa huchanpi. Bien, nos vamos, nos vamos, wawqichallay, panichallay. Bueno, kay cienciamanta rimananchik karqa, horam ganarusqanchik, ya son ya 9:20 de la noche. Ripuchakusaqña mejor. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.